Akuluakulu tangoganizani imene boma likumatulukira thukutani nkhani khuza ndi fetereza uja wotsika mtengo wa AIP pakati patakhala tikuona anduna azachuma a Joseph Mwanamveka kulowera kukuma ndi madonawo kukambirana ziwiri zitatu kuti mwina mwake fetereza akhale akupezeka ku nzika za dziko la Malawi makamaka amene akupindula ndi ndondomeko imeneyo ya AIP ndi kumapezekano zonena kuti ena ake angotengano fetereza uja kumakagulitsana mwa madiru osafikira kwa anthu amene akuyenera kupindula pa ndondomeko imeneyo. Tikaona makosana chithunzi chimene chikuyenda pa skrini pathopo ameneyotu ndi Anderson amene anali ndi nzake Kama amene otu ndoti anjatidwa pamene tikuyankhula pano ndikuti ali ku chitokosi cha polisi osatira kuti amapangatu za madiru okhuzana ndi fetereza amene tikuti ndi wa AIP nati kumazati inutu mmakakamula nkhani ino tafotokozani muti kodi zikukhala bwanji nkhani imeneyo. Makosana nkhani imeneyitu yachitika kunchewu kumeneko kumadziwika kuti kwa Njolomole komano pamene pachitikira incident imeneyi ndi pansika umene amagulitsira fetereza wa Smallholder Fertilizer Revolving Fund pamulangeni to pamenepo ndezikuona kuti makosana amene anapanga ku Naive ozagulawa kuphatikiza pamenepo magazi ogulitsa fetereza pamenepo amenetu ndi a Emmanuel Quetino komanso a Alfred Gibson ndi makosana onsewa folo anagwirizana nozonena kuti apange diru yokhuza ndi fetereza wa NPK yemwe track yake ndi yomwe mukuiona pa skrini kuyenda pa skrini panopo matumba onse akawerengedwa amene makosana amene amafuna kupakula ndi 423 ndi zikuoneka kuti inali routine magayi ogulitsa pa nsika umene wa Mlangeni amakhala akupanga madiru ngati amene monga amene timamvera mphekesera zimakhala zikuyenda kuchokeratu ku madera osiyanasiyana kuti ogulitsa fetereza kumeneko amakhala akupanga madiru. Ndeno chimene chinachitika ndichonena kuti dzulo zikuoneka kuti magayi amenewa anapitanso kuti akapange diru imeneyi komano chimene samazindikira ndichonena kuti anthu amudzi umenemo amakhala akuona zimene zimachitika pamenepo chifukwa zikuoneka kuti anthu akapita kuti akagule fetereza amapeza zoti akuwuzidwa kuti fetereza watha akudikira kuti abwere kuchokera kulikulu la maofesi amenewa a ACFFRFM kumenekotu ndi ku Lilongwe kukanengo kumeneko. Ndeno atatopa ndi zimene zimachitikazo chifukwa mazozoti pamachitika zachinyengo ndithu anapita nokasina khutu mfumu yaikulu ya kumeneko amenewa ndi atiye Njolomole. Ndeno zinapeza zoti atiye amenewa anangowauza makosana amenewa kuti mudikire mukazaonanso zachinyengo zikuchitika osazachita phuma muzangobwerano kozandifotokozera tizagwire makosana amene amapanga utambwali umenewu. Ndezikuona kuti makosana wakadzulolo anapitapo kandu usiku kuyambano kupakira fetereza amene ndezikuona ngati kaya kuna wachera mamawa anthuno anaona makosana amene ali pakala kuti no apange zoti azibanduka anangoyendato changu kupita ukapeza ati Njolomole kwafotokoza kuti makosana aja akupanga sotu zija machira zija ndi ati atafika panepo kuwafunsa mafunso awiri atatu akhama komanso a Anderson anayambano kwafotokoza ati amene kuti katundu ameneyo makamakatu fetereza ameneyo kuti akumusamusa kumepitisaso kudera lina limene akuti anthu amene ali pa ndondomeko ya AIP akapinduleso kudera limenelo komano yankho limene likuona kuti ati amene osanakhutire nawo anapitiriza kuwaphaphalitsani mafunso magayi amene ndi ataona zoti madzi achita katundu anayambano kuti awanyengerere ati aja kuti awapasa ndalama yokwanatu 2 miliyoni malawi kwacha ndipo anawatulutsira kashiyo kuchoka panepo tiyo sipanavute anangoyimbirano apolisi apa Mlangeni pa nkhani imene ndi madziwa kale kuti nkhani ikafika panepa polisi changu inathamangira kumeneko ndi kuwatapatu magayi amenewa ndipo amene amayankhulira polisi ya kumeneko ntchewu amene ndi a Jacob Kembo anasimikiza kuti makosana onsewo atapidwa ndipo akwasunga mchitokosi chawo akudikirano kuti apite nawo kubwalo la milandu kumene akayankhe mlandu wokuba ndi apolisiwo anatenga trakiyo kuphatikiza pamenepo ndalamatu imene makosana amene amafuna kupereka kwa ati amenewa yachiphuphuyo zinthutu zosayenda nzika zosakonda dziko lawo ambiri tikuona aboma mmene akuvutikira kuti no apeze katundu ameneyi ndi cholinga choti anthu azapindule makamakatu pochepesa njala imene yakhala ikuvuta ku dziko la Malawi. Iwo ndiyoti ali bize kuchita zinthu za madiru ngati zimenezi mtima wozikonda kwambiri omangofuna angopindula iwo okha
osaganiziratu za anthu ena. Nkhanitu ngati zimenezi ambiri akhala kuyankhulapo ati tikhala kuona anthu ngati achina Boni Kalindo ndi gulu lawo akhala kuyankhulapo nkhani zokhuzana ndi fetereza kuti fetereza akubedwa anthu akuchita zachinyengo chani anthu sakupindula ndi ndondomeko imeneyi. Kuphatikiza panepo tinaonanso kuti mbuyomu chapalonzo apo pankachitikanso zachinyengo zina zake anthu ogulitsa feterezayo amachita zachinyengo zina zake. Ndi zinthu ngati zimenezi zikachitika makamakatu kuti akagwidwa anthu ngati amenewa akufunikira ndithu kuti azilandira zilango zokhwima kwambiri. Ndi cholinga choti ena ake atengerepo phunziro pa zinthu ngati zimenezi. Nkuthekatu muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tinasona kuti apolisi kuntcheu atapatu makosana amene amafuna kupereka chiphuphu ndi cholinga choti abe fetereza wa boma wa AIP. Ngati maganizo amenewo alipo mutafotokoza comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel cha Fox News 18 chomwe nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kutifikira mosavuta.